Talo fatu po iyo tanto puleanga. Lau Afioga aki epi po Mosese. Le po iyo Samoa e maise. O eo lo whaafonga ma whaalongolongo mai. Ia tātou tuatu patasi o tau whinangalo mo tātou loto. Tātou wala au lea ngalo whamamana o lea li. O maia, ia tātou alalanga fia fia i lea li. Ia tātou alalanga i le papa o lo tātou o le tanga. Ia tātou atu i ona luma ma le vi inga. Ia tātou alalanga i ante ia i pese. I le suafa o le tamaa ma le alo. Ma le anganga pa ia. Se i o tātou te tālo. Le anganga o le antua soifua. Liu liu mai au fufonga. Se i tala atu e o mātou loto. Le vi inga o lawa fio. O eo le pa ia o pa ia. E siri siri ese lava o e. Le ali e. Se i e whaonga o mātou tangata. E momoli atu ai. La mātou te talo. Ina ia tō mai au whamanuanga. Mātou te au ngō ai. E momoli atu lau fio. I turu inga uma o lo mātou iai. O le ala mātou talo ma le olenga o na Iesu Keriso o lo mātou li. Ma le whaola. E whaabavau lava. Amene. O le a tātou vi le vi inga o le atua. patasi lele I mautou. O le folanga o le evangelia pa ia Ioane. Ioane lona matau pe valu. Folo mai le los forma le tasi.
Se o le tol se fulu. Pe a si tia lunga e o tau le antali o le tangata. O na ilo lea o tau. O a u lea o ia. O to e whetalai antu lea o Iesu. Ia ante i lantou. O te alu ese. O na o tau sa ili lea ia ante au. Ai o ti o tau ia o tau wangasala. E le mawhai o tau o na o i le mea o te alu iai. O na whai ane leo i utaia. E whasioti e ia i ante ia. Ina ua whapea mai o ia. E le mawhai o tau o na o i le mea o te alu iai. O whetalai atu fo i o ia i ante i lantou. O tau o lalo nei. O a u mai lunga. O tau e o i le lalolangi nei. E le o so le lalolangi au. O lea. O whai atu ai ante o tau. E oti o tau ia o tau o ngasala. O wa a o tau le talitonu. O a ule nei o ia. O na oti lea o tau. O na whai atu ai lea o i lantou ia ante ia. O ai ea oe. O na whetalai atu ai leo Iesu ia ante i lantou. O a ule o whai atu ai ia ante o tau. Talu le amatanga. E tele mea. O ia ante au e tautala atu ai. Ma whamasino ai ante o tau. A o ia, o a wina mai au. E moni lava o ia. O mea o whalongo ai i ante ia. O mea ia o te whai atu ai i le larolangi. E le iloa e i lantou. O ia whetalai ante i lantou i le tamaa. O na whetalai atu ai leo Iesu i ante i lantou. Pe asi tia i lunga. E o tau le antali o le tangata. O na iloa lea o tau o au le nei o ia. O te le whaifua fo i se mea. Ai peitai. E whapei o na awa o mai e lo tamaa i ante au. O mea ia o te tautala atu ai. O ia foi. O awina mai au. O lo i ante au ia. E le tu au e to tasi. E le tamaa. O wa o te whaia pea lava. O mea le lei ante ia. O whitalai atu ia e nei mea. O na to tele lea o e. Na whātua o tua i ante ia. O le tala le lei a le li. Pe asi tia e lunga e o tau le antali o le tangata. O na iloa i lea e o tau o ia. O le whenga tuai. O le whātai muanga lea o le whenga fau. O le whenga tuai. O lo au mai ai le tusi o numera. Le tala ia mose marana teita inga o le nu o le atua. E le i whainga o fie. O le whesota inga le atua. Ma mose sa ia teita ina ailo na nu. Peita iane e mui pea le nu o Israelu. O alaba mea e tau mawhai mose ma le atua e whale le iai. E whai a le loto lona nu. Le aini mea ai, le aini vai, ti ngā foi, fofonga manguto tangata e aiso o ne mea o manai. O le ala le lato whaitio i le atua. Au a vea le lato whaitio i le atua. O tō tā mai ai le atua. Ma whaasala e lona nuu. I lo lato wami o le anga ma lo lato le alofa. I le atua ma lana taita inga. O na whaasala e le atua lona nuu. Wa ia au moia ia. Ia ngata uongo e utia ai lato uma. O le nuu tō tele i lato na feoti. Ai na ua toi te talo mose, na ua tangi mai le nuu, te talo mo i lato. Te talo i le atua. Ina ia wha maangalo le nuu. Ma la vea i le nuu o le hauma le nuu o na utia e ngata uongo. Whetalai le atua ia mose. Fau se ngata apa me mea. Tu i lunga. O e lava e utia ai. Ma wa ai le ngata apa me mea. O na ola lea. Whatino eina le nā maenga le whenga inga whau. E le awhio mai o lo tātou wali o Iesu Keriso. Ia talia whai puapua ngā mati ngā. Ia malana wala au. A whaito te sitia i lunga le atalia o le tangata. O ai lava e talitonu i ante ia.
e ola. A wai e le talitonu, tu maua ia e oti ai pēa e lana angasala. O le wala au o le antua o wala au ina ai tātou. Ma le angasala o angasala ai, i le nua o le antua. To e whaia lawa e le antua le ngata apa me mea. O le ata o le oti, o le ata o le angasala, a le nua o le antua. E to e fo i ai ma fo ai le whawhita auli, ma to e mau ai le ola. Ue le ngata o ongo, tiro le ngata apa me mea, o no i to e mau o le ola. E whapea nā fwoi le awhia mai o lo tātou wali, o Iesu Keriso. Ia o reo o tau si tia i lunga le atali o le tangata, o Iesu lea. O tau si tia i lunga i ante ia, o e talitonu e whaola ina, a o e le talitonu, e otia i lava i le angasala. O le wala au o le atua o wala au ina ai tātou i le nei aso. Tātou to e tilo ai vaenga o lo pa ua i pē tātou, i le se ma le angasala. O lo tātou whaia pē lava le ami o le anga, i lo tātou vāna no whaai ma le atua. Ai a tātou tilo i le sātauro, o si tia i lunga lo tātou oli. To e whao ngai le atua, lo na alo e tō tasi e tau le sātauro, e to e wha māngalo ai le angasala le tangata. E matango fia le sātauro no tau wai lo tātou oli. O le masiasi, o le matanga, o le whaalu maina, aia. To e whao ngai le atua, pe ana whitalai Iesu. A o tau talitonu pe a tō ai mai, i le atali o le tangata wa si tia e lunga, o na o tau wola lea. Ai a whaia le ai, e tō te le talitonu i ai, o na o tau woti lava lea i la tau angasala. O le mea tāua ma le siri o na tāua, o le lilu ese mai le angasala, ai tātou maua le ola, e tātou te ola ai e whawawau. Ai le whaonga aina e le atua, o le ata o le angasala e toi fo ia e le angasala. Ai maua i le file e mua, maua i le ola, pe ina whaonga aina le ngata uongo, ma le ngata apa ma mea. A le whaonga aina whai o le sātaura po le koluse o le tātauri. E toi fo ia e le angasala, ma toi maua i le sotanga le lei ma i tātou. A tātou mata le sātauro, e le fia istangata e whapipi i ai se whakoluse i lunga le sātauro. O ne whai mai lātou, e matanga, e inosia, e amusia, e whaasalanga na whiangai mo lo tātou ori. A tātou mata wali sātauro i lunga le tapenakulo. I le tau e o lo tātou ori, e le se mea matango fie. Ai wā mai e le atua le matanga le koruse, ma le matanga le tau ai o lo nalo. E whaamangalo e le tātou wangsala. O se whaamanatu, a se fangu foi mo tātou. Tilo iei te miuma. Pa mai o e le talitonu e whaasalaina pe le oti. A o e talitonu e whaolaina e lo tātou wali. A tātou mata iei e le matango fie. E matanga, e inosia, aia, o whaonga aina e le antua. E maua e oe maau le whaolutanga. E toi maua e tātou le ola, ma le manuia o Sauniga e lo tātou wali. O le tātou te talo fōle nā, o whaonga e le antua lo na mana, e li liu ai o tātou tangata ina i o tātou whātua, ma tali tonu atu i ante ia, o ia lava o ia whaia mea siri, po le masiasi, po le matanga, a o le ola o toe o moia le li, ina i o tātou ola ai e whaavavau. Ia ilo nā lofa mo lo nā ngare lei, a o tātou wanga atu, i le nei waiaso, o le waiaso lo na limo o le whaanga fulu, i a whesoso ani mai le li, tātou mata i o na puapua ngā, mō na ti ngā, o tātou maua ai le whaolutanga. Ia o le nei fwoi vai tau, o le tātou savalinga, o le whainga malanga, o le whaamoe moe, o le yupeli, ia tātou talo i mo le nganga whaamangalo ai. Le nganga o le whaato ese o leisi mea tātou te vai ai, o mea tātou te whesea ai, a ia tātou soi fua fia, ma ola whia alo whani, e tau awe le alofa ma le anga le leo le atua, e alofa ma e pēa mo i tātou i le aso, ma le aso. Ia ilo na alofa ma lo na anga le lei, a o tātou ia i pēa i whaiva o le nei aso.
o le a tātou toi pepese le vi inga o le atua.
tātou te talo le moringo Samoa ma le puleanga whaaki e po Samoa pia e le whina ngalo mamao Maria. O ma ia tātou wala au i le antua o le ngata le Ekalesia Samoa o au. Tātou te talo ma wala au le tina paia o Maria. O ia lava o le whautua te talo ina ianga le leile ali ma fesoso ni mai mo i tātou. Ave sea mala whana natura o fotua i mai e a whaina ai le tātou whainga malanga i aila na puipuinga ma lana taitainga saunga le mu mo i tātou ina ia tātou maua le fia a le malosi foi i whaiwa lo tātou ngālu lue ai e tau ati na e ai a inga ati na e ai le Ekalesia a o tātou nuu foi ia iailo na alofa malona anga le lei i o tātou te talo whatasi i te talo le moringo Samoa ma le puleanga whaaki e po Samoa pia e le whina ngalo mamao Maria tas tolu pai ai te soifua pea mai te alofa e whawawau o le whātua tua o mātou momoria tuai Samoa ma le puleanga whaaki e po Samoa pia e le whina ngalo mamao Maria mo lana puipuinga mo lana tausinga ia le lana tula luma lo no fali mamana o ia o le tamaita ia lau whiriwhiringa ia sa ia lo alofa ta pena ai o ia mo le whana wina mai lo mātou msia o lona alofa ma lona talitonu a toa ia te oe e le ma whamatalaina whamalingi mai le whaoloa tongi ola ia Samoa ma lo mātou pureanga o lana whātau ana watu. Mariae, o eo le lale lei o le whawhanga. Mātou te whātou e se atu i lo whina ngalo mama. Ono o taimi o mātou tu yongo ai lo whina ngalo. Ia mātou tau e munga ma lo mātou le whāroa. Talia mai Samoa ma lo mātou pureanga i lo whina ngalo mama. Manu malo ina mo i mātou le fua i fua. Mātou te whamao ni ai, tau papatisonga, malo mātou whawai. Tai saunga le muatu. Manu ia e whamawau o le malo le antua. Pina ngalo mama ai o Maria. Tāu si e mātou. Amen. O le a tātou whai u. O le manuia mai le atua lo sisi lawe me ume manatu iai. E leo leo ina i o tātou loto a toa mo tātou mawhau whau i a ke riso Iesu. I a te tātou umalawa i leo noa le whamunianga le atua e ona le malosi umalawa. I le sua whaletama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen.